du roulis régulier des wagons sur les rails au crissement du train, du chuintement des portes qui s'ouvrent doucement pour déverser les voyageurs qui se pressent vers un but qu'ils connaissent, à la rumeur d'une ville. Une gare comme des centaines d'autres, les premiers pas dehors au soleil, un peu désorientés. Voilà les premiers pas à l'île d'un voyageur. Sentir l'air du nord, prendre une rue au hasard, se laisser porter au gré de ses pas sur les pavés, lever les yeux, flâner, traverser ce qu'on apprendra être la Grand Place, passer un porche et découvrir un des joyaux de la ville, la vieille bourse. Dans ce trésor caché, s'absorber d'abord dans la contemplation des façades aux 1000 fenêtres qui diffractent le ciel, puis dans celle de joueurs d'échecs concentrés sur leurs pièces et leurs tactiques. Savourer la quiétude de ce lieu comme protégé du brouhaha du dehors, tout en admirant sa fine architecture, ses couleurs chaudes. S'approcher ensuite des tables où certains espèrent dénicher le disque qui manque à leur collection, le livre qu'ils ne cherchaient même plus. Repartir avec un guide dans la poche, qui sait. Puis poursuivre sa balade, après un dernier regard vers les façades ciselées pour se perdre dans les rues de la vieille ville. Suivre la direction du vent, celle du hasard, donnée par une girouette sur laquelle on a posé les yeux. Se mêler à la foule, s'y perdre, s'y frayer un chemin et se laisser emporter sans résistance dans le flot jusqu'au stand de la braderie annuelle. Jeter un œil curieux sur tous ces objets et bibelots qui bientôt vont changer de main. Se laisser tenter, peut-être, par un bijou, une statuette. Sourire devant une étrange collection de coupelles, rappelant soudain qu'ici les moules frites, c'est sacré. Et puis, c'est tellement bon. Et se souvenir par la même occasion que l'on a le ventre creux. En profiter alors pour goûter cette spécialité en se joignant à la table de joyeux nordistes. S'échapper ensuite de la foule, du bruit, retraverser la ville alors que la nuit tombe pour aller se coucher et se remémorer les premières impressions laissées par cette ville dont on connaissait que le nom et partir le lendemain respirer l'air du large. Gonfler d'air ses poumons comme une voile sous la brise, laisser ses cheveux au vent, sourire à la pieuvre bleue et à tous les cerfs-volants qui nous font de grands signes dans le ciel, comme des oiseaux retenus par un fil, relever le col de son manteau, cligner des yeux dans un soleil presque insolent, regarder autour de soi, découvrir ces vastes étendues si proches de la ville, mais déjà si loin.